Hello everyone, after so many days, I'm back to my channel. So today, the vlog will be really enjoy, yeah? So try to watch the video from starting to the end so that you'll find many, many, many. See, bro, peace, I'm gonna challenge you, yaar. Long selfie stick. Come on. It's a new model. I'm going to have a vlog by this stick. Oi, Thabi loi. Oi, selfie stick. Video le ka tina word karo, bhai. Khelo, bhai, thik se khelo. Hello. Oh, thank you. Chalo, ha, bol pala gya, aa gya, theek hai. Camera mein to te kulo ko man, bhai. Hai, camera mein to te kulo ko ma. आराम से कीजिए, आराम से खेलो भाई। Selfie stick, bhai. Selfie, selfie. Come on, come on. Hai, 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 tu bora, bhai. Longest selfie stick ever. Selfie, selfie. Negro, Negro. Negro, Negro is with me. Come, please. Negro. Photo kita kuda ning. Ah, done. क्या है ये? और ये क्या है? ये क्या है? Center press. Okay. Center press. Rang ma he. Rang ma ni. Hey, lo tu ko ni. The foundation of the wall is look very awesome. This is called lockdown. The lock is down, so it is called a lockdown. Like this, lock should be down. For this video, I'd like to introduce Mister Simeon. कुछ तो बोला करो भाई। क्या बोलेगा? सब कुछ सही। सब कुछ सही। मैं कुछ सही बोला तो लोग का। Doing, man. Rico. Te. Kukuruku. Teko, teko. Teko ma. Teko. Po. Te, te, te. Bakwa, bakwa. Bakwa ma. Te, kwa, kemei kwa. Kemei ka me. And then, keduk kwa, frog, frog, sound of frog. Frog mo. Frog. Sila ko ya. Sini ko na kya da? Sala. Peace. देखिए, I can challenge you, yeah? I can have more longer than yours. Selfie stick na, I have more longer wala. ये किसे try करो। Yeah, I have more longer than yours. Just look at, I have a long selfie stick. Whoa. Yo, come on, come on. Yo. The Benga Boys is coming. The Benga Boys is going back. Ta-ra-ta. Earring लगा के देखेंगे। काफी खूबसूरत है। अरे यार, देखने में अच्छा लगा है भाई, देख। वाह! बहुत बढ़िया। देते भी ना, दी भी देखो। So, because of lockdown, we could not able to go out and have a vlog, but as I'm a vlogger, I need to entertain you all. कैसे लगा ये, this earring? How do I look with this earring, yeah? अरे यार, who is this beside me? Ghost. Rose nang zene. Please, I do have a long selfie stick. Dun, dun, dun. I can touch up to heaven. Higim ram. For those who want, you can just come and have a practice here in this Boro field. संगने वाला भी है, नहीं संगने वाला भी है, सब है तो क्या करेगा ना? 300, 300। Ken ne lu, ken ta, ken ta, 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 ta. Smart ko lei lei ya. ये क्या है भाई, ये क्या है यार? Having a long selfie stick is not an easy. Kai, selfie. Hai, hai, kadu, hai, kadu, ngai mi lo ja. Ngai mi lo ja, bakso. Bakso la.